Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on a une C1 essence. Je la démarre. Ça fait un sacré bruit. Ça fait un bruit énorme et ça broute. Et le voyant moteur est allumé. Voilà ce que je vais faire. Je vais commencer à démonter. Je vais commencer à démonter pour voir ce qui se passe. Donc je commence par le faisceau. Après je retire la bobine. Ensuite je regarde pourquoi il y a ce bruit. Si vous voyez à l'intérieur là, il y a de l'essence. Je vais voir si c'est les injecteurs ou c'est les bougies. Donc on commence. Pour ceux qui viennent d'arriver, je vous invite à vous abonner à la chaîne pour recevoir d'autres vidéos. Pour qui sont déjà abonnés, et je vous dis merci pour votre confiance. Donc on commence à retirer le faisceau parce qu'il nous gêne. D'abord il faut retirer la crosse de batterie, comme ça on est tranquille. Voilà. J'ai retiré le faisceau de bougie. Voilà. Ensuite j'ai quoi? Je vais desserrer les deux vis de 10 et je sors la bobine. Vous faites attention au condensateur là. Faites attention quand vous le desserrez, ne pas couper le fil. C'est un peu galère avec une seule main, mais il faut que je filme là en même temps. Donc je desserre les deux vis. Voilà. Je retire la bobine. Si vous voyez mes chers amis, regardez la bougie, elle est complètement à l'extérieur. C'est-à-dire, on a un cylindre qui fuit directement. Le troisième cylindre, il fuit. Il n'y a pas de compression. La compression, elle sort à l'extérieur. Et c'est ce qui nous provoque le bruit et la fuite de l'essence. Voilà. Pourquoi elle est à l'extérieur. Si vous voyez, il y a des grains du taraudage. C'est-à-dire le taraudage. Le taraudage de ce moteur là est HS. Ce que je vais faire, j'ai deux solutions. Soit je refais un taraudage avec un outil spécial pour refaire le taraudage, soit je déculasse le moteur. Voilà, donc si vous avez un bruit moteur et un moteur qui tourne à 3 cylindres, pensez à vérifier vos bougies si elles sont bien cirées. Et pensez à vérifier vos injecteurs, c'est facile, c'est pas compliqué. Je vais faire une deuxième vidéo pour la suite. Je vais montrer la réparation, comment ça va se dérouler. Je vous dis merci à tous, à bientôt.